Бүлүүттэн төрүттээх Дьокуускай куорат олохтооҕо Василий Матвеев Улуу Кыайыы 70 сылын көрсө Москва куоратыгар велосипединэн айаннаан тиийбитэ. Кини бу уустук айанын сэриигэ кыттыбыт эһээтигэр анаабыта. Кэлэр сюжеты көрүҥ. Чахчы да күүстээх санаалаах Василий Матвеев быйыл Бүлүү куоратын Кыайыы болуоссатыттан велосипедынан айаннаан Москва Кыһыл болуоссатыгар тиийбитэ биир дойдулаахтарын сөхтөрдө. Бу уустук айанын туһунан биир дойдулаахтарыгар кэпсээри Василий бу күннэргэ көрсүһүү тэрийдэ. Мантан кулун тутар хүрбаҕас күнү арахпытым Бүлүүттэ. Күнүс үс чааска онон тах Москваҕа ыам ыйын сэттэ күнүгэр күнүс үс чааска тиийбит. Ол суткадан ылан көрдөххө төрдүн сутка. Туох да эчийиитэ суох, алдьаныыта суох. Дьоммун иккиэннэрин ити эһээм хаартыскатын уонна аҕа кынным хаартыскатын иккиэннэрин илдьэ тиийэммин самый главный ыалбар парад бессмертного полка кытынным. Велопробег мээнэ оҥоһуллубата диэн тоҕо диэтэххэ мин иккиһинэн улахан сыалым диэн пропаганда ЗОЖ здорового образа жизни уонна пропаганда велоспорта диэн. Василий аҕата этэринэн кини кыра эрдэҕиттэн олус дьаныардаах, туруоруммут сыалын хайаан да толорор оҕо эбит. Сахалартан биир бастакыннан бу маннык ыраах айаны оҥорбут велосипедист хорсун быһыытыгар анаан улуустааҕы спорт комитета уонна Василий бэйэтин көҕүлээһиннэринэн Бүлүү улууһугар велопробег ыытылынна. Мин маннык бэйэм саныырбар итинник бэйэтэ тиийбэтэ буолуо кэннититтэн дьоннор сылдьаллар буолуо диэн саныыбын. Наһаа итинник элбэх аһылыгы кэннитиэри сүгэ сылдьыбат ини. Кэннититтэн массыына сылдьыахтаах буол. Мин улааттахпына Москваҕа Диля Белигинэн барыахпын баарабын. Өссө дальше Москваттан барарым буолуо. Велосипед мин табаарыһым, велосипеды суох кыайан сылдьыбаппын. Велосипедым адьыннаана бэйэм оҥоробун хайыым көмөлөһөбүн. Ити курдук биһиги улууспутугар спорду утумнааччы, чөл олоҕу пропагандалыыр ыччаттарбыт күнтэн күн эбиллэн иһэллэрэ кэнэҕэски көлүөнэ ыччаппытыгар үтүө холобур. Анна Васильева, Николай Солдатов, Леонид Мэҥкээрэп, Саха телевидениета, Бүлүү улууһа.